Maqtanq puq nmr nawq-anr bae ngar maqgaq. Nawq-anr maqmawr dzoer nmr nawq-euq garkawv ngar maqnoeq mawr. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqza ler nya ler, Kalizaq geuf-eu deuq-anr khawf maqza-ir nya nga laer aer-eu aqdeuq-anr bae nae ngar artsuiv tsuif ghaq bifnaeq mawf nya. De, ngaq-anr dur taef-a laer noeq mir-a nga arlawq. Dzeurlar ngae ngar Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqtanq puq ngae, ngar Sanqpaq Yeqsur Kali-euq garkawv maqya siqnya ngae, ngar khawf nawq-eu lof-aer ma arlawq. Ngar khawf nawq-eu lof-aer ma de. Aqjeq mirnae aernar, ngar daefle ngae nae ngar pyaq-eu nymrshawr zir teu Kalizaq geuf-awr nae daefle-euq maqngeur-a arlawq. Aqyawfmaf aqpoeq pawqlawq tawq-eu zanr mrmr-aer jawr nae ngar khoer-euq lafkhoer nae daefle-euq ma. Teumirnae dzeurlar ngae Yeqsur Kali garkawv maqsiq nya ngae-aq, Yeqsur Kali-euq garkawv teu dzagaq naeqlar-eu deuq-anr khawf yawr ma-aer byae nya. Zawr ma-aer iqbax taqtaq-aer jaqhaer zaqzaq-aer khawf daeq haw-iq-awr. De, ngamaf nar-aq, ngar nar-aq, sanqbof yawmuir paq-aer maqdzaw arlawq. Aqma aqda nae arpeu-anr bae sanqbof bidzaw-ir-awq, meuq-anr bae sanqbof bidzaw-ir-eu laer sheuqha-ir nar-aq, aqjeq dzanr-eu nga laer nar, sheuqgha paq-aer muiq-eu ma arlawq. Sheuqgha paq-aer muiq-awr nae, ngamaf sanqbof maqdzaw ni sheuqgha paq-aer muiq gar, Kalizaq teu Miqyaer-euq dawqkawq maeqlar le arlawq. Yawr ma-aer aer-euq ma laer nawq-eu Yeqsur aqgar dzawr la laer narhaq narhaq-aer-awq. Nawmaf khawf ngaq-anr dur taef laer noeq mir-a arlawq. Aerkhawf ni, iqnan ngaq-euq daefzir lafkhoer Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv ngaeq-eu tsawrhaq ya pyeuflar-awr, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq garkawv sarkir kaq-eu tsawrhaq ya pyeuflar ngaq arlawq. Heulof-aer pyeuflar nya taef laer maqdeur-a de. Khoermirnae, nawmaf khawf ni, aqdui ha tsawrhaq tiq ghaq-anr gaq-awr nae zaler nar-aq, aqyawf naeq-aer, aqyawf-euq garkawv aqyawf-anr yawmuiq-aer yasiq nya-eu mirnae, aqyawf-anr nuima taq coer-euq mirnae, aqdui ha nuima jircuq ni aqyawf-anr bae nae bif jir-awr nae gaq peuq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-euq nuima, aqyawf-euq daefzir, aqyawf-anr aqdui ha yawmuiq-aer siqnya-eu mirnae, aernar teumirnae, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr maqsiq nya-eu khoer-aq, Yeqsur-anr maqdzaq-aer nya, Yeqsur-anr maqgaq laer nawr aqjox-aer aer nya le arlawq. Maqaer nya de. Ngaq-euq daefzir ghae ngar khawf Yeqsur-anr aqdzan dzan-aer hageuf-awr nae daefle ngae nae heulof-aer daefle-euq maqngeur-a arlawq. Ngar khawf ni ขึ้นทางชีวิต arlawq. Ngar garpaer tiqkhaeq arlawq. De, ngaq-euq daefzir lafkhoer 20 khof byanlar-euq nga arlawq. Ngar Kalizaq geuflar-euq aq 13 khof byanlar-eu taef-a siq. Arlawq, 13 khof dzaeq-aer jeq nga lawr. Aernar teumirnae ghawqmya khof maqngeur siq haeq ngar daefle-awr nae, hawsher nawr, aqdzeur lar ngae aqpoeq pawqlawq tawq-eu lafkhoer dzawryaf-awr nae-euq, iqnan nar Yeqsur-euq garkawv teu yawmuiq-aer cawtser-awr nae, laer, Yeqsur-euq garkawv teu-aq poeqdawq oer maqngeur nga maqngeur laer, marlawni pyeuf-eu nga teubeu marlawni ngeur-eu nga-iq laer, haeq heulof-aer siqlar ngae-aq, Yeqsur-euq maeqshi urler-awr nae, Yeqsur naeq-aer cawqcawq cawq-aer arlawq, Yeqsur-aq maqmawr lar-a de. Aqdui ha myavnuiv nae hawmawr nya-eu jeq maqngeur-a. Aerkhawf ni, dzeurlar ngae pyeuf yaf-eu Yeqsur-euq garkawv jav-awr nae, aqcawq nae dzanaeq-eu mirnae taef-aer khawf, ngar yagaq-eu mirnae taef-aer khawf ni jan-eu maqngeur-a arlawq. Ngar yagaq-eu mirnae taef-aer khawf jan-eu maqngeur arlawq. De, aerkhawf ni nuima nae Yeqsur-anr maef-awr nae marmarni pov-awr nae-euq, duqduq circir povduq-euq ma arlawq. Aernar teumirnae, haer myavnuiv maqmawr lar-eu jeq-anr teughaq jov-aer povduq nya nga laer nawmaf taqyanq ler arlawq. Nawr nuimaef-eu nuima nae, gaq-eu nuima nae pov le laer ngeur nar arlawq. Sarjax yif-eu jeq-anr yamawr-aq, nawr tsawrhaq tiq ghaq-euq daefzir lafkhoer nawr cawq-anr pov ngae nawr khawf ni, aqyawf khawf nawq-anr gaq, ngar khawf nawq-anr gaq nar nawq-eu nuima khawf aqyawf-anr bif-awr, aqyawf-euq nuima khawf ngaq-anr bif-awr nae gaq-eu maqngeur laf. Aqdui ha mawr dzoer nar, nawq-anr gaq-awr, maqtanq puq-awr nae maqmawr dzoer ngae nawq-eu garkawv miqya sharnoeq. Aernar teumirnae aqdui ha Sanqpaq Yeqsur Kali-aq myavnuiv nae maqmawr-euq khawf ni, aqyawf-euq garkawv jav-awr nae, aqyawf nae mr yaf taq-eu jeq-anr jav-eu lafkhoer nae aqdui ha-anr khawf ni, nawmaf shaq-eu yanq-eu jeq keuvle ngae, myavbir dov-eu jeq pyeuflar ngae, noeq maqdov-eu jeq keuvle ngae arlawq, nawr Yeqsur-anr jan-eu khawf-anr ngir maqjan-euq ngir, Yeqsur garkawv siqnya-euq khawf-anr ngir maqsiqnya-euq khawf-anr ngir, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr taef-aer, Yeqsur-or, ngaq-anr cawba naeqlaf-awq laer nawr kur hawsher arlawq. Nawq-euq maeqshi nawq-euq ความสัมพันธ์ nawq-euq จิตใจ ร่างกาย khoer aqjox-aer pyeuflar nga nar, nawq-euq mawrdo teu tiqpov taef-aer laqkhaq caerlar-awr nae ghaq anrlar arlawq. Aqjeq mirnae aernar, heu nar ngar สัมพันธ์ haw-euq ma arlawq. Ngar สัมพันธ์ haw-euq de arlawq. Yeqsur Kali nae aqdui ha myavnuiv nae maqya mawr-euq gar, aqdui ha-euq nuima lafkhoer gar mrle-awr nae zaqmyuf haw-euq arlawq. Za haw-euq de arlawq. Aernar teumirnae noeqdui-awr nae aqdui daefzir garma maqdawr ngae, Sanqpaq Yeqsur ngaq-anr cawba naeqlaf-awq laer shar ngae, Yeqsur maqbyaerdzae-aq de arlawq. Siqnya-awq ngir maqsiqnya-awq ngir dzeurlar ngae, ngar Sanqpaq Yeqsur Kali-anr kur ngae, ngar Yeqsur garkawv yawmuir maqsiqnya. Yeqsur-euq tsawrmyanr taef-aer siqnya-eu ma. Arlawq, aernar teumirnae, Yeqsur-euq tsawrmyanr taef-aer siqnya-eu mirnae shaq-eu yanqjeq keuvle ngae tiqjawr ngar, Yeqsur heughaq daefluf mae aqcawq aer mae, Yeqsur heughaq cawba mae laer aqcawq aer mae. Teumirnae Yeqsur-anr kur haw ngae tiqjawr, taf laer cawba-eu mae. Arlawq, ngaq nae noeq maqdov-euq jeq-anr bipyeuf lar-awr nae, garma pandanr naeqlaf-euq mae ngaq-euq daefzir lafkhoer. Arlawq, Sanqpaq Yeqsur de, Sanqpaq Yeqsur. Khoermirnae, Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv-anr nawr yawmuiq-aer siqnya nar Yeqsur-anr gaq-eu mae. Arlawq, Yeqsur-anr gaq-eu mae. Yeqsur-anr zaler-eu mae nawr arlawq. Yeqsur-anr yaler-eu mae. Khoermirnae, ngar Yeqsur-anr zaler ma arlawq, ngar Yeqsur-anr gaq ma. Nar teumirnae ngaq-euq daefzir lafkhoer Sanqpaq Yeqsur Kali yawqnan navluf bosav-awr nae yawqnan navluf, ngar ngaq-euq daefzir heu arlawq, Miqyaer-euq dawqkawq teumirnae ngaeq-awr Yeqsur-euq garkawv teumirnae sarkir kaq-eu ma ngar arlawq. Aqjeq mirnae aernar-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr ngar yasaf-anr paq haw-euq ma arlawq. Hawr nae ngar taef-aer maqngeur, aqcawq khawfni hawsher nawmaf arlawq iqnan, YouTube bae khawf yamawr, Facebook bae khawf yamawr nga lawr arlawq. Miqyaer-euq gar mrzaq deuq ghawqmyani Yawsanr Miqyaer yuf-anr nae Sanqpaq Yeqsur Kali-anr tsawrmyanr uqmov nargawr lavtaq-eu maqaer arlawq. Kharngeur-eu jeq janr-eu nawmaf aqdui ha-anr mawrlar luf nga laq. Heu-aq marmarni Yeqsur daefluf mae de laer, Yeqsur-aq marmarni Sanqpaq, marmarni nawq-anr kakhof nya-eu ghaq, marmarni nawq-anr cawba nya-eu ghaq mae laer sarkir byaqluf mae arlawq. Aernar teumirnae, maqtanq puq nmr nawq-anr maqgaq, maqmawr dzoer nmr nawq-eu garkawv-anr ngar maqsar noeq laer aer-eu lof-aer dur mae arlawq. Aernar teumirnae, hae, Yeqsur Kali-euq garkawv yasiq nya-awr nae nawq-eu nuima nae nawr zasiq nya-euq lof-aer de. Ngar khawf Yeqsur Kali-anr maqzaler laer nawr maqaer nya arlawq. Aernar teumirnae nawr nawq-eu daefzir lafkhoer maqtanq puq haw-euq mirnae, nawq-eu daefzir lafkhoer maqpyeuf lar-euq mirnae garkawv heu lawr. Nar teumirnae nawr maqsiq nya maqov shaw nya-eu mirnae, or, ngar-aq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqjan maqjan, ur, ngaq-euq daef-eu tiqyir ngaq poeq ngaq bawr nae Kalizaq maqgeuf gar ngar-aq Kalizaq maqgeuf arlawq. Ngar shir khawf daef khawf shir khawf, ngaq-euq aqpoeq aqpiq, ngaq-euq aqma aqda nae tawqka lef-eu zanr tawq-anr nae shir ma ngar-aq laer arlawq. Teunar nawq-anr jav-eu taef mae arlawq. Ngar-awq nawq-anr maqbav kar-a de. Nawq-anr jav taef-a teu-aq arlawq. Aerkhawfni tiqghaq tirghaq maqdur ler nga lawr laq arlawq laq. Aernar teumirnae, zaler-eu deuq khawf dzawr, maqya ler-eu deuq khawf dzawr mae. Heu nar เป็นเรื่องธรรมดา arlawq. Yeqsur-anr de, Yeqsur-anr de arlawq. เป็นเรื่องธรรมดา mae. Heu-aq ya ler-eu deuq khawf dzawr, maqya ler-eu deuq khawf dzawr mae arlawq. Aernar teumirnae, hae, ngar nawq-anr bae nae artsuiv tsuiv ghaq bifnaeq mawf-eu mir-a arlawq. Ngaq garkawv-anr tafler-awr nae, ngar khawf daefle ngae nae Kalizaq maqngeur arlawq. Hawr nae Yeqsur Kali-anr maqsiq nya ngae-aq nawq-eu lof-aer Sanqpaq Yeqsur Kali-anr bi haw-eu tsawrhaq ma arlawq. Hawr nae Kalizaq deuq-anr khawf bi haw-eu tsawrhaq ma arlawq. Aerkhawfni iqnan nar-aq, ngar Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jasiq nya lar-eu naeq-aer aqyawf-anr gaq-eu mirnae aqyawf-euq garkawv sarkir kaq-eu ma arlawq. Nawmaf khawf ngaq-euq lof-aer paq laer, ngar khawf heulof-aer ma arlawq. Aernar teumirnae, ngar artsuiv par aernaeq mawf-eu nya arlawq. Sanqpaq Yeqsur Kali nawq-anr gaq mae arlawq. Nawr siqnya-eu khawf maqsiq nya-eu khawfni de. Nar teumirnae Miqyaer guiqlanq nawq-eu khoertav keuvle luf-ur.